президент фонда йолу Эмма Несиевна, вайн паччахьо тахана хьуна догӀанаш дӀалу аьлла, цӀенош хьадахкийтина ду тхо. Дала беркате хуьлда хьо шена. Вайна ма-хаъара, вай паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, вай президент фонда йолу Эмма Несиевнас массо а хенахь гӀо-накъосталла деш, чӀогӀа хӀусам йоцучунна хӀусам луш, тӀаккха и доцург хӀора дийнахь вай махка дӀадогӀуш долу сагӀанаш гуш ду вайна царна. Уггар хьалха церан беркат, тӀаккха Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин беркат ду вай махкахь дерг. ТӀаккха царна вай массеран цӀарах баркалла, Дела реза хуьлда ала, вада Дала шен дуьхьа дойла цара догӀуш долу сагӀанаш, хьан хӀусамаш Дала беркате йойла хьуна. Оцу АллахӀ Дала сагӀа воьлхуш вара. Дера хӀара хӀусамаш еш, дуккха шераш дӀа а ма доьлху. ГӀийла стаг витина а ма вац, миска стаг витина а ма вац. И АллахӀ Дела реза хуьлда оцу Ахьмад-Хьаьжин фондана, Айманина, Рамзан-Хьаьжина, цуьнан цӀийнан охӀланна, массарна. Вообще дагахь дацара хӀара хир ду аьлла. ХӀинцалц хало Ӏаш дара, бакъдерг дийцича, тхайн хӀусамаш ян аьтто бацара тхан. Тахана, алхьамдулиллахӀ, Ахьмад-Хьаьжин фонда гӀо а дина, хаза хӀусамаш чу дерзаш ду тхо. Цул доккха хӀума дан а дуй теша аьлла хеташ, доккха хӀума ду-кх. Школа а, садик генахь ца хилара а дика ду. Шаьш дӀа а, схьа а баха атта хир ду. Садикера бер хьаэца а атта хир ду, Дала мукъалахь.